Yobochori bwa ba director bekemeriye cha City Factory ogokorekana nigo bona bari mikoro ase zone ya Masaba bari no mogoko magaga yokumonyora umu director mu ya City Factory ya Kiamukama asereta James Nyakawa kwa mesa oyo banyartogotayona nigo arachiko bakonya ase okubakorera magendro amaya ase factory yo okwana nigo ababwatani bekemeri ekyogie cyane ne abaremi banyareko bakoerera gati ya maganiabo asba muganiri umu director yenyareko bagakwene kiabuno nyareko bakwira ebirero byabaremi gati yabo okonyorwa ko gopimwa wechae ase chitundu bari nabo igo kwimokia kerengo gie bona ase kyukira chikobe kwenekia bona baremi banyareko bakwegenderia subugmo bwabo bakalitwa ngoto munyemurikyo itomirire mumanyi Kobono bari babwete chikura chobo director bwechae bagendrete gucengera obubui bwabo nigo boigo James kwa mesa Nyakagwa korwa ezoni ya Masaba boigo agokerete obubui bwaye ase akirembia guchase abaremi asoko mochora iliogo chakubakonya ase nseme yoyo burimi bwechae wetania mutukande siasa ya agiru esabawe yarengesi nini ina kiyo montakuruka kana para kende kaduke project yeyo muntu akirende nyasago muri project ya mwe gitaba gaka ubusa bosi again chikura 582 against 312 so rende na yale ngesegi akende segengi abaremi benseme yoni go baganire achie goikirania amagendero ao ase sekte yo sa oinyorenga keriki aruseti abande nayo kebwata bakongo nando kerigererie egende kebetwagike irbu nabaremi tokombo acha ya muremi onde igotora baba tombe miaka yonsi orra bana bataka otomentere mete omegerie chae tosimeke ekere twasimekire tonyoro burayo buya nanda abana baito basome kwa meso origereria abantu bonsi nonyamba ari batarenga asore watebire mbiya mono egento kende director bana gwachira ro origerikero muremi buna koriro korira kwa ebocha asore obuyo ntwagotebye orenterekero yomo nonyambori bwa kilo 55 otorentere bari babwate chaenge na baru banyore egasi yakoreketa soko choro mu director kwa mesa yarenge ndito naende to gwa kambu ya mono esoni yeto konyora ya tinire konya ya beru no rokororo rutichete eje bono nesinga ya chete to kurubolera esoni yeito bono ne chikonyora magendero yekora konyora ya gotire mono igo to gosaba nande kwa kera bari mimbu ya mono bari bajete kolende asibari bari bwata mangana echisegi eto gosaba mbaba se gokora boigo botambe bamanya na magendero no burayi bwoboremi nigo aenekirie guchia korenta esako ya baremi asatebire ase chizoni chonsi Kiamukama nero yoka etabwati esako na igone chego konya abaremi esako Kiamukama most of the time zetu tumego kutumere na siongo increase the point twadumi achievers kunyamaji so topo na mali kusaba my comments ya sisi kana kwa asamo yugo wanje toba amo toba libo elimu tokonyo muremi Kiamukama Tea Factory and more so uyo asaba soon ase chinga kiecho nigo aene kiabuna taligo chokurusi onde bwensi ase nchira yo kubabuta abalibara ase egasi yo kolende na chekuligereria enchira yo kubanyorera emeremo abasae bande kurwa ase sekte yo munango kore litu keli kana mamna magiende wikamba talere bateba kwera mate biyamono I think a policy reforms yake budget jilikwala once kwa rule system na ndani system jilikwala because ya bana bale siko yonya na soire gas mo wikana ni na kule 3 years na kana ta after 3 years tingo sabana ninga kirukura yonda sa ko jikura joma nyane na performance yani means this abana bale batana go so company batana go yara kende iva yata chance wikana however a warning yari ke precaution oyo mo bale go so ari kurusiwa ulimna rusiti bali nera rusi abagege icegende kitikubwati igento mbwate abana baba bandera baba yantemeremo banere sukali banere ni school chikia sokora magosa ina karamosa reporter ya Egetaseni Kyandizi TV ile taliane Mildred Momanyi.